Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 10 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, plizyer konsern ek sizesyon in monte dan premye meeting piblik ki'n ganny organize dan kad sa proze lotel delix ki pou konstri lo zil Assomption. En revi in sorti lo fason ki pei i kapab ogmant e amelyor lasyans, teknolozi ek inovasyon. Liberty Dental Clinics, ki baze Lemira Arab Ini, i sinyen en lagreman avek Minister Lasante pour servis danter. Touzour dan nouvel, Minister Lasante, an kolaborasyon avek AMSA, pe organiz plizyer aktivite pour mark lazournen pour ronnyon ki sa lannen pou ganny obzerve Zedi le 14 Mars. Demars pour kree en sistenm lenformasyon lo bann diferan lespes ki viv dan bann larivyer isi Sesel i ankor pe kontinyen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Premye meeting konsiltasyon dan kad preparasyon letid lenpak lanvironnman, EIA, pour proze lotel lo Assomption in ganny organize e dimoun ti kapab konn plis lo konsep lotel ki sa envestiser sorti Qatar pe al devlope lo sa zil. Se Sosyete Konservasyon Zil, ICS, ki konsiltan EIA pour sa proze. Ankor en lot lotel delix pe al ganny konstri Sesel, sa voyaz Assomption, e reprezantan sa envestiser sorti Qatar, Assets Group, ti dan pei pour prezant konsep sa lotel avek piblik. Sa i dan kad preparasyon letid lenpak lanvironnman, EIA, e plizyer dimoun ti'n vin kot Sant Kominoter Roche Caiman pour konn plis lo sa proze. Se en lakonpannyen lokal, Ocean Breeze Investments, ki propriyeter sa proze, me ziska prezan napa okenn envestiser lokal ki asosye dan sa proze lotel. Sa enn proze lotel pou annan 40 vila, fasilite spa ek lwazir tel ki sinema, golf, aktivite spor lo lanmer, senk restoran, sa i Franse, Mediterane, Sinwa, Zaponnen e manze organik. Pou osi annan 12 seval ki pou ganny entrodwir lo sa zil. I ekspekte annan 500 travayer lo zil pour konstriksyon lotel e anviron 450 travayer letan lotel i konmans fonksyonnen. Primary goal of creating a high-end luxury resort on this island is to respect the diverse ecosystems. We are creating a resort that takes up just over 1% of the area of the island. So the jetty at the moment has fallen into disrepair. The brief is to repair this historic jetty and extend it out for the arrival of yachts or boats to take guests to surrounding islands. Power will be generated on the island, solar power. The stables will take 12 horses in a contained environment. Guests will have an immersive experience where they could walk up to the horses and see them in their paddocks. Other points of interest is on the northern end of the island where the bird sanctuary is located. We are encouraging the existing vegetation, casuarinas, takamaka trees. All the villas have been placed individually on site in order to respect the vegetation. The island is quite dry, and for that reason, we have to repopulate the existing vegetation, but also respect the existing vegetation on the island. So the architecture is a typical French colonial interpretation with large verandas, raised building shape off the ground, use of natural materials, the slate roofs, which you will find that we've used throughout the development. Something that's very important to us is to preserve the history and the heritage on the island in terms of the ruins that is found here. And the villas or residences have been positioned at least 30 to 35 meters behind the high tide level. The crest of the dunes on Assomption is quite high. That then lends us the opportunity of raising the villas up from the natural environment. There's 1,000 tortoises, and we want to promote the free trails that exist on the island so that they have an unobstructed pathway. IDC in deza konmans agrandi airstrip lo Assomption pour sa proze lotel, e Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, in dir ki kliyan sa lotel pou kapab apoz lo Assomption direkteman dan zot jet prive, san vin Mahé, e ki pou annan zofisye imigrasyon ek ladwann lo zil pour fer bann formalite neseser. CIDC ki pou osi responsab tou lezot servis lo sa zil ki pou permet sa lotel fonksyonnen, tel ki delo, elektrisite ek desarz. Kontrakter sa lotel se osi GICC. Se Sosyete Konservasyon Zil, ICS, ki pou fer letid lenpak lanvironnman pour sa proze. Kestyon ki lasal ti annan pour sa proze ti varye, par egzanp, dimoun ti anvi konnen si Seselwa pou annan akse ek zil letan sa lotel in fini konstri, letid lenpak lanvironnman ki'n ganny fer pour agrandi runway pour sa lotel, e risk sa proze pour Aldabra. Primarily, this island belongs to the people of Seychelles, and we are the stakeholders. What is IDC negotiating on our behalf? What are they going to bring to us? And what are we going to benefit out of this as the people of Seychelles? This is the question. My concern here is that we have an island. Granted, I take it that ICS, represented by the gentleman over there, has all the best knowledge of the outer islands because you guys work there. In short, you have a monopoly to work there. I think all of us that are involved directly or indirectly in NGO business in Seychelles knows that and respects that. It's a method of operation. However, when we have a development in an island like this, when IDC is the lessor, okay, it doesn't, as a citizen, it concerns me that it is a conflict of interest. If you're writing the EIA, then you should not be managing the implementation of the EIA on the island. If you are not writing the EIA, then you can manage the environment on the island. We welcome development in our country because that's what pays the bills, okay? But we need to do it properly. And there's a reason why this asset has been chosen today, is because as Seychellois, we've looked after it all these years, and it's a prize asset, and it's a beautiful asset. I think the EIA process in Seychelles is flawed because in most countries of the world, the developer pays the government and the government pays the EIA consultant. Every single EIA consultant in Seychelles is paid by development. So this issue about conflict of interest, I understand where you're coming from, but that's not the issue. The real issue is that the EIA process is flawed. ICS, in its ability, will conduct its environmental impact assessment, and everyone will be able to view it. And if you find that we have a conflict with IDC at that point, please let us know. IDC osi sipoze konstri en pti guest house lo Assomption ki pou permet Seselwa vizit sa zil. Apre sa premye meeting, Departman Lanvironnman in dir ki zot pa kapab konfirmen si pou annan en dezyenm meeting piblik letan rapor EIA in fini fer, me dimoun pou kapab enspekte sa rapor pandan 14 zour e donn komanter. Minis responsab pour tourizm, Sylvester Radegonde, i ganny onore konman minis pour lannen dan rezyon Losean Endyen par Lasosyasyon Pacific Area Travel Writers, PATWA. Sa lanons ti fer pandan en levennman spesyal kot ITB Berlin 2024, ki'n rekonnet louvraz remarkab e kontribisyon Minis Radegonde dan sekter tourizm. PATWA i en lorganizasyon renonmen ki dedye pour promouvwar tourizm mondyal atraver zournalizm responsab e linisyativ vwayaz dirab. I rekonnet gouvernman, lorganizasyon, bann mark, minis e endividi ki promouvwar tourizm ekselan. Minis Radegonde ti ganny selekte parmi en group kandida pour son lakonplisman eksepsyonnel dan devlopman sekter tourizm, an partikilye pandan moman difisil pandemi COVID-19. Letan i ti pe aksepte son pri, Minis Radegonde ti met lanfaz lo lenportans kolaborasyon ant lazans gouvernman, partner lendistri e kominote lokal pour akonpli menm lobzektif e pour konstri en sekter touristik ki pli enkliziv e rezilyan. Pri Vwayaz Enternasyonal PATWA, ki prezante toulezan kot ITB Berlin depi 1999, i parmi bann loner pli prestizye dan lendistri vwayaz ki rekonnet lekselans e linovasyon dan sa domenn. A lavenir, pardon, i ekspekte ki linovasyon ek teknolozi pou zwe en pli gran rol dan bann diferan departman ek lenstitisyon dan pei. Sa i swiv en revi ki fer lo polisi konsernan sistenm lasyans, teknolozi ek inovasyon. Se Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon ki'n lans sa revi ki zot in fer ansanm avek en seksyon Nasyon Ini ki apel Konferans lo Komers e Devlopman, UNCTAD. Travay lo sa revi ti konmanse an 2022 e revi final in ganny partaze sa semenn. Lasyans, teknolozi ek inovasyon i annan kapasite pour devlop e amelyor plizyer sekter dan en pei. Pour asire ki pei pe al ver en bon direksyon, en revi in fer pour evalye tou polisi e travay ki pe fer dan pei an sa ki konsern lasyans, teknolozi ek inovasyon. Dan sa revi, i annan plizyer rekomandasyon sorti kot UNCTAD lo fason ki pei i kapab aziste pour reste azour. I sipoze nou anmenn en pli bon sinerzi dan lafason ki nou adres bann zafer lasyans, teknolozi, e ki mannyer nou servi lasyans, teknolozi, inovasyon atraver nou bann diferan sekter, pour nou kapab anmenn en devlopman soutenab e pour nou osi vin azour e ki mannyer nou servi sa bann nouvo devlopman. Premye keksoz nou bezwen fer la, se pran sa rapor, anmenn devan Cabinet Minister, kot nou reget byen bann keksoz kot in idantifye dan nou sitiasyon e bann rekomandasyon ki zot in fer, i ed nou deside ki mannyer nou kapab bouz devan. So la, i pou ed nou idantifye bann konsern ki nou annan, idantifye bann potansyel lavenir ki nou kapab swiv e devlop en plan stratezik. Teknolozi i annan loportinite pour nou kapab amelyor nou konpetitivite. Si nou pa pe reste azour, nou pe reste deryer e nou pe ganny kite deryer. So, benefis se ki nou kapab vin azour e osi petet vin kapab prezant nou konman en pei pli soutenab, me osi pli konpetitiv e pli devlope. UNCTAD in idantifye plizyer landrwa ki pei i kapab amelyor fason ki lasyans, teknolozi ek inovasyon i ganny servi. Their recommendations are quite exhaustive. One of them is about the whole issue of mainstreaming STI. You know, when you talk about technology, innovation, it's really everybody's business. It's not just about this ministry, the Ministry of Industry, Innovation and Science, to take it on board, right? If you look at all the sectors and the need to meet the national development strategy of this country, which has been newly designed, as well as meet the sustainable development goals and accelerate around it to ensure nobody gets left behind and technology benefits everybody, you really need to see it as a cross-cutting theme, which means all sectors need to have a stake in it. And I'm not just talking about the public sector. I'm really talking about civil society, academia, private sector, right? Innovation really requires everybody to understand the benefits of it, but also reduce the risk, because this is what technology tells us. PS Nallathambi i ekspekte ki zot pou annan en plan stratezik pare avan lafen lannen. Minister pour Lasante in sinyen lagreman avek Liberty Clinics. Sa lagreman pou ede avek formasyon pour en peryod en an lo kote administrasyon osi byen ki bann dantis spesyalize. I osi annan en dezyenm lagreman ki'n sinyen pour ki Sesel a kapab ganny akredite lo nivo enternasyonal pour servis danter. Minister Lasante in siny de lagreman avek Liberty Dental Clinics pour son servis danter. Premye lagreman ti pour formasyon travayer dan servis danter e se chairman Liberty Dental Clinics, Dokter Majd Al-Wadia e Dokter Louange ki sef egzekitif Lazans Swen Lasante in sinyen. Dokter Al-Wadia i dir ki sa lagreman an retour pou benefisye pei avek en lot laspe tourizm dan swen lasante. Actually, what we are looking for through our contract today and signature with the Ministry of Health to transfer our experience in dental field from Liberty Dental Clinic to all over the world, and especially for Ministry of Health in Seychelles, and also to train the dentist in the Ministry of Health of Seychelles to prepare them to provide for the people of Seychelles the high standards of dentistry according to international standards. Ti osi annan en dezyenm lagreman pour akreditasyon bann dantis ki spesyalize dan serten servis danter. Dokter Mohamed Al-Wadia, direkter egzekitif Liberty Dental Clinics, i dir ki zot akreditasyon in vin atraver plizyer lannen lekspertiz dan servis danter. We are very happy to shift this from where we've established it in the United Arab Emirates down back home to Seychelles. And the great thing about this is that it is a holistic approach which will include everyone. So this looks into the staff satisfaction, the management of the whole practice in the dental field itself, and above all, and most importantly, patients' not just satisfaction, but also happiness, because we are keen on not just solving a problem to a limit, but providing the highest standards that can be given on an international level. Last but not least is the training of the dentists who will actually be working on the patients. Those dentists will be working with us closely over a year, in which we will provide to them all the required trainings, not just in terms of, you know, how to get a treatment done, but also on how to, you know, deal with the patient, how to run a practice, because of course, having a successful healthcare system isn't just about a successful treatment, it's about having organized appointments, availability, the right prescriptions, being accessible as well. Dokter Danny Louange i dir ki sa de lagreman pou ede pou elev nivo servis danter ki gouvernman i ofer e pli tar a osi ed sekter prive. Ozordi nou'n siny de lagreman, e sa de lagreman nou'n siny avek Liberty Dental Clinic. I en group dantis ki pe travay aletranze. Be sa group dantis osi zot Seselwa. So zot in vwar ki annan nesesite pour zot donn back to zot pei. Alor zot in initiate sa avek gouvernman Sesel. I de lagreman ki pou amelyor nou kalite servis ki nou donnen lo kote oral health, specifically, parey nou dir, klinik dantis. So, sa de lagreman, enn i pou training, enn i pou akreditasyon. So, toulede i lagreman, i bann mouvman ki nou dan Minister Lasante e koman en gouvernman nou pe, i part of nou journey. E nou, parey nou'n deza anonse, Minis in deza anonse, menm Prezidan in deza anonse ki nou pe met en ta lanfaz lo amelyor kalite servis ki nou donnen dan Minister Lasante. Sa de lagreman i form parti travay ki Minister Lasante pe fer pour amelyor kalite servis ki ofer son bann pasyan. Touzour an sa ki konsern lasante, ozordi plizyer dizenn dimoun in desann pour fer lamars pour mark Lazournen Ronyon ki pou ganny obzerve Zedi le 14 Mars. Sa lamars i premye dan en seri aktivite ki Minister Lasante, an kolaborasyon avek AMSA, pe organize okour sa semenn avek bi sansibiliz dimoun lo maladi ronyon ek bann prevansyon. Parkour, byensir, ti konmans kot Lopital Sesel, desann dan lavil Victoria, an pasan par lari Pierre de Possession, e ti al termin kot Lapos. Parmi bann partisipan, i ti annan bann travayer dan unit dyaliz, me osi serten pasyan, parey Msye Percy Morel, ki koz lo son leksperyans. Nou'n ale pour around 5, 6 years without the knowledge ki nou annan sa problenm ronyon. Apre, en zour swar, ki en lot mon pti frer ti end up casualty avek disan dan lirin, la zot ti fer en tes, be sa dokter ki ti pe war mwan, Dokter Claude, ki ti ansarz lo Ferwad sa letan, li ki ti war mon frer sa zour swar, i ti dir ek mon frer, be Percy, Percy Morel ou frer? I dir li wi. I dir, be dir li mon le war li, vin kot mwan, emergency. La nou ti al fer ultrasound, nou ti dekouver nou annan sa maladi. E apre sa ki nou ti dekouver, dokter ti dir mwan, be dir all your family, all your family vin gete, akoz probableman zot tou zot i annan. Me malerezman, mon sorti dan fanmir set nou, kat garson avek trwa fiy, be nou tou nou ti annan sa problenm. I pa ti fasil. Selman, mon ti strong, mon ti strong mentally. Akoz dyaliz, fodre ler ou ganny sa nouvel, tou kou mon deor, ler mon deor ek bann pasyan ki pe vini, tou kou mon kontan koz ek zot, konsol zot, fer zot konpran ki sa dyaliz. Akoz zot pe reziste, pe rezistans, be mon kontan advise zot. Enn mon louvraz ki mon fer li volonter pandan kantite lannen ek bann nouvo pasyan. Msye Morel i osi annan en pti konsey pour bann dimoun ki ti pou kontan konn kondisyon zot ronyon. Ou ronyon i normal ki sak fwa ou al kot ou dokter dan ou distrik, si ou pe swiv ou annan tansyon, fer i tir ou disan, only ou kapab detekte en problenm ronyon dan disan, not other way. Zis parey Msye Morel in fer sorti, maladi ronyon i souvan relye avek tansyon. Madanm Flora Astion, ki travay dan unit dyaliz, i koz en pti pe plis lo la. Maladi ronyon, parey mon'n dir ou, son lakoz i tansyon avek dyabet. Normalman, ou bezwen kontrol ou tansyon avek ou dyabet, fer sir ki i reste kontrole. Si ou en pasyan ki annan bann chronic condition, ou sipoze pran ou bann medikaman parey dokter i preskri. Bann ki napa tansyon, dyabet, be selman zot kapab fer tes pour regarde si zot napa bann maladi. Apre, i annan bann lezot koz ki vin avek maladi ronyon. I annan ki erediter, i annan ki lakoz i relye avek bann latizann parey si ou lo long term Voltaren, Brufen, i osi afekte ou ronyon. Nou ankouraz dimoun pour fer plis legzersis, manz en ladyet balanse avek bann manze ki annan mwens disel ladan. Madanm Assion in osi donn en pti pe detay bann aktivite pour sa semenn. Apartir demen, nou pou annan en blood camp. Okenn dimoun ki anvi vin donn disan, zot kapab partisipe, akoz nou bann staff dyaliz pe vin partisipe. Apre Zedi, the main event Zedi, ki i son lazournen ronyon, nou pou annan en lanmes kot dyaliz pour tou pasyan e tou bann fanmir, tou bann lezot dimoun i ganny envite. Apre nou pou annan en lansman en liv pour ladyet pour bann pasyan dyaliz, ki zot sipoze manze. Nou osi nou bezwen pa bliy bann pasyan Praslin, akoz nou osi nou annan dyaliz Praslin, nou annan en sant dyaliz Praslin ki cater pour 13 pasyan. Zot osi zot pe fer serten aktivite kot zot pe al sansibiliz dimoun lo sa maladi ronyon, lo prevansyon ki zot pou fer Baie Ste Anne avek Grand Anse. Lazournen Mondyal pour Ronyon pou ganny obzerve Zedi le 14 Mars e tenm pour sa lannen i Lasante renal pour tou, promouvwar akse avek swen ek litilizasyon maksimonm bann medikaman. Dan son mesaz a lokazyon lazournen Commonwealth demen, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki pandan ki nou zwenn ansanm pour selebre sa lazournen, nou rapel ki Commonwealth i reste sa far diversite e lenklizyon. Okour sa set dernyen deseni, nou linite in reisi pas atraver laprev letan, in depas frontyer ek losean e favoriz santiman koneksyon pli profon. Sef Deta Seselwa i dir ki avek tenm sa lannen, en lavenir komen rezilyan, a lokazyon 75yenm laniverser Commonwealth, nou devret reponn sa lapel ki pe demann nou pour tras en semen ver en lavenir dirab e armonye pour sa lorganizasyon. Prezidan i dir ki sa lannen, nou fanmir bann nasyon pou zwenn Apia, Samoa, e i konvenki ki sa rankont pou en platform ideal pour ini, lev bann defi ki pe monte, partaz nouvo lide e sirtou tras en semen ver en Commonwealth pli enterkonekte e pli prosper. I termin son mesaz an dizan ki ansanm nou kapab realiz en lavenir rezilyan ki pa zis ganny partaze, me ki evolye ver en realite komen gras a nou langazman pour viv e fer lespri sa tenm vin en realite. Apre 3 an ki pa'n ganny fer, sosyete sivil CEPS pe relans award pour bann volonter avek en nouvo laspe. CEPS ti fer sa lanons Praslin pandan en seremoni kot i ti osi rekonnet trwa endividi ki'n kontribye bokou anver lakominote. Sosyete sivil CEPS in relans award pour bann volonter apre 3 an ki i pa'n ganny fer. Sa i pour katriyenm award kot travay ki en volonter i fer i ganny rekonnet. E CEPS in deside pour fer sa lo Praslin dan kad lasemenn bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Pour sa lannen, nou annan nou de kategori. Nou annan en kategori pour tou lasosyasyon, ou kapab vot pour en lasosyasyon ki ou krwar pour dir sa lasosyasyon in travay bokou, in donn bokou, ou kapab vot pour sa lasosyasyon, e menm ou kapab vot pour en endividi. Me sa endividi fodre i involve dan en lasosyasyon. So, pou annan bann criteria ki nou pou fer sorti apre, parey la nou'n fek lanse, pa tou keksoz ki nou'n fini, tou nou kriter i la, me selman pour nou met bann advert, pour nou fer dimoun konnen ki mannyer lafason vote i marse, sa pou ganny anonse apre. Sa lannen CEPS in osi entrodwir bann komisyoner dan kat kategori: sosyo-ekonomik, komisyon pour lasante, lekonomi ek lanvironnman, e osi lafwa. Praslin ek La Digue in ganny envite pour annan zot prop komisyoner. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, i eksplike ki mannyer sa pou marse. Lo Praslin nou pou annan en komite, en komite pour CEPS. Lo La Digue osi nou pou annan en komite. E once ki nou annan sa komite, prezan zot pou kapab swazir en dimoun ki pou reprezant zot konman en commissioner pour Inner Island. Lo Inner Island, sa dimoun i vin parey lakle kominikasyon. Prezan, depandan ki konteks zot swazir, zot link ek sa commissioner Mahé ki pou osi donn zot sipor. Me sa dimoun Praslin take the lead lo Inner Island, sa dimoun Inner Island, li ki pran sa leadership, zot ki convey, zot ki deside ki aktivite zot pou fer, akoz zot resours, parey i ganny allocate pour sa kat seksyon lo Mahé, pou ganny allocate parey avek zot isi lo Praslin. Trwa dimoun ki'n kontribye bokou pour lakominote Praslin ti osi ganny rekonnet. Sa ti Michael Antoine, ansyen direkter lekol ki'n retrete apre plizyer lannen dan ledikasyon, Marilyn Marie, koni konman en ansenyan, in travay avek Scout e osi Friends of Vallée de Mai, e Dokter Victorin Laboudalon, en gran aktivis lanvironnman. Sakenn ti ganny en plak rekonesans. Demars pour kree en sistenm lenformasyon lo bann diferan lespes ki viv dan bann larivyer isi Sesel i ankor pe kontinyen. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Gaia Seychelles ki pe fer en lenvanter lo bann diferan lespes ki viv dan larivyer. Zot pe fer sa travay ansanm avek Mize Listwar Natirel Paris. Lenformasyon ki zot ranmase i ava ede dan konservasyon e proteksyon sa bann larivyer. Sa i atraver lenvanter ki pe ganny fer dan bann larivyer lo Mahé, Praslin e Silhouette. Larivyer Nouvelle Découverte Praslin i enn bann larivyer kot bann zofisye pe ramas lenformasyon lo bann diferan lespes ki viv dan larivyer. Sa larivyer i konmans anler dan montanny Vallée de Mai e al fini dan lanmer Grand Anse. Landrwa kot sa larivyer i pase napa bokou lakaz e lezot konstriksyon obor, ki fer avek lizye sa larivyer i get an bonn sante. Me pour kapab konfirm sa, Dokter Elvina Henriette ek son lekip ki pe fer sa letid, i bezwen ramas esantiyon bann diferan lespes dan larivyer pour egzaminen. La zot ti pran esantiyon lo serten lespes, obzerv lezot e apre larg zot dan zot lanvironnman. E se prezans bann diferan lespes zannimo ki viv dan larivyer, parey sevret ek kanmaron, ki donn lendikasyon si vreman larivyer Nouvelle Découverte i enn ki an bonn sante. Dokter Henriette ki pe diriz sa resers i responsab sa survey dan larivyer Sesel. Nou'n vwar ki napa vreman resers ki pe ganny fer dan larivyer Sesel. E alor nou'n deside anmenn sa proze pour nou vwar dan nou bann larivyer ki bann lespes ki pe viv ladan e fer en swivi lo sa bann larivyer pandan plizyer lannen. Nou'n ganny finansman avek JRS by the VCT Foundation pour fer bann lenvanter, pour gete ki bann lespes pwason, sevret, kanmaron, ek bann lezot keksoz ki annan dan sa bann larivyer. Akoz bokou sa bann lespes i donn ou en lide lo lasante ou larivyer. Par egzanp, si ou vwar bokou sevret, gourzon avek kanmaron, i donn ou en lendikasyon ki ou larivyer i an bonn sante. Me si ou pa pe vwar sa bann lespes, e anplis ou vwar bann lezot lespes parey bann lever rouz, bann keksoz koumsa, i donn ou en lot lendikasyon ki petet i annan serten polisyon ouswa bann lezot keksoz ki pe enpakte lo ou larivyer. E in ase enteresan dan lefet ki nou'n ganny enn de bann lespes rar, sirtou lespes pwason, ki ou pa vreman trouve dan bann lezot larivyer. E ou pa trouv li an labondans dan bann lezot pei osi. Si nou konpar sa rezilta avek lenvanter ki nou ti fer an 2020, nou'n trouv en pti pe mwens sa bann lespes. E se sa rezon akoz nou anmas sa bann kalite data pour nou kapab konpar bann lannen pour gete ki mannyer i annan bann sanzman dan nou larivyer, e sa i donn nou en lendikasyon si keksoz pe al byen ouswa pe al mal, pour nou kapab get en pti pe pli lwen pour nou vwar ki bann mezir zesyon ouswa bann mezir konservasyon ki nou bezwen met an plas. Parmi bann lespes ki zot in atrape dan larivyer Nouvelle Découverte, i en angi labou, en lespes endizenn isi Sesel, gourzon parmi lezot. Apard larivyer Nouvelle Découverte, zot in osi fer lenvanter dan larivyer Pasquière, Petit Cour e Salazie. Lobzektif sa lenvanter se pour idantifye bann lespes ki annan zis isi Sesel, konn bann larivyer kot sa bann lespes i viv e konn zot vre non. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Guide Seychelles, an kolaborasyon avek Mize Listwar Natirel Paris, ki pe travay lo sa proze. Dokter Henriette ti pe ganny sipor de syantis Franse ki partaz zot ekspertiz lo bann metod apropriye pour ramas lenformasyon. Les adultes, ils vivent dans la rivière, ils pondent dans la rivière, et à l'éclosion des œufs, les larves, elles sont entraînées en mer. Et elles vont passer 3 à 6 mois en mer. Elles tournent autour des îles, et quand elles sont assez grosses, elles reviennent et elles remontent les rivières. Et elles s'installent en rivière pour se reproduire elles aussi. C'est très important de savoir ça, parce que ça veut dire que si vous barrez la rivière avec un barrage, si vous mettez une retenue d'eau et qu'il n'y a plus d'eau qui coule vers la mer, vous aurez bientôt plus rien dans la rivière. Sa levanter in osi fer dan sis larivyer lo Mahé, kot zot in dekouver ki dan serten larivyer i nepli annan bann lespes zannimo ki pe viv, e sa zot dir i en lendikasyon ki sa larivyer pa an bonn sante. Nou kapab fer serten rekomandasyon avek lotorite konsernen pour zot met an plas bann mezir ouswa bann protokol pour anpese ki annan serten lenpak lo nou bann larivyer. Bann data osi ki nou anmase, nou le servi li pour nou fer en pe ledikasyon e sansibilizasyon, non selman avek bann zanfan, me osi avek bann dimoun ki pran desizyon dan pei e piblik an zeneral, pour zot konn en pe plis lo lenportans larivyer, akoz nou panse ki nou annan en kantite delo dou, me an realite delo dou i enn bann resours pli rar ki egziste dan lemonn. Dan tou sa delo, i annan zis anviron 1 a 2% delo dan lemonn ki nou vreman kapab servi. E laplipar i bann delo ki ganny polye. Savedir sa mwens ki 1% ki reste la, se sanmenm sa ki nou pe servi. Alor, i en resours tre, tre rar, menm pli rar, petet mon pou dir, ki delwil, ki nou bezwen konnen ki mannyer nou kapab protez sa delo ki nou tou nou bezwen pour nou kapab viv lo la. Alor, i annan nesesite pour ki dimoun i pran plis swen avek bann larivyer, pa zet nenport kwa dan larivyer ki polye delo e a la longer ditan touy bann diferan lespes ki viv dan larivyer. I ankor annan serten landrwa travay ki dominen par zis madanm oubyen msye, kot Inter Island Ferry i annan zis madanm ki travay dan lofis, e lo bann bato Cat Rose zis msye. Atraver sa reportaz, nou aprann ki mannyer latmosfer i ete laba e koz avek en madanm ki ganny promote kaptenn lo en bato Cat Cocos. Boarding immediately on my right-hand side. Can I have the name of your hotel here? I annan trwa zenn madanm ki travay dan biro Inter Island Ferry, lo Por Ero, Baie Ste Anne. E lakonpannyen ki annan bato Cat Rose. Letan nou ti pas laba ver 9h30, Eileen Jean-Baptiste pa ti la. Nou ti zwenn li lasose La Digue pour vin Praslin, sorti kot biro tiket Inter Island Ferry La Passe, kot laba osi i annan de travayer e zis madanm. La Digue, manman i al fer banking. Prezan i annan zis en travayer dan biro, prezan bezwen ale par kouver en travayer. Pa toultan ki mwan, non, manman i ankor i ale. Mon santi mwan konfortab, mon alez akoz menm dimoun ki mon travay avek. Biro ladministrasyon Inter Island Ferry i baze Pointe Cabri dan semen pour al Konsolasyon. Laba osi i zis bann madanm, trwa an tou. Parmi, Selma Moril, i fer 9 an depi ki i laba. Avan sa, in fer 22 an dan lotel. Mon travay ek bokou msye, mon kontan parmi bann zonm. I fer en diferans, sa? Wi. Ki diferans ki ou trouve? Madanm, kan ta dan gossip, dan nouvèl, be tandis ki bann msye, non. Konnen, i en lot, zot annan en lot latitid. Selman konmela, i annan msye ki donn nouvèl plis ki madanm. Nou oke, nou viv byen, nou travay byen, nou ed kanmarad, kot nou pa konnen, nou ankor pe aprann, akoz zanmen ou fini aprann dan lavi. I ti deza annan en msye ki'n travay dan biro Inter Island Ferry, me i ti pli anvi al travay lo bato. E lo bato, i annan zis msye. Depi son kaptenn, ziska etidyan lekol segonder ki lo progranm TVET. Kontrer, bann fiy i devret vini, vin koste, vini, vin montre bann garson ki zot kapab, zot osi zot kapab fer, zot kapab prouv zot lekor. Zot kapab. Si zot annan lentere pour zot fer, zot kapab. Zot annan tou ek zot. Napa diferans ant fiy ek garson. Mwan, mon krwar en fiy, si in determinen, i pou fer, i pou fer li. Enn ki'n determinen dan sa karyer i Marie-Jeanne Paton. Nou ti zwenn li lo en bato kat koko lo larout sorti Praslin pour al La Digue. Mon fek vin kaptenn lannen pase, apre en legzamen ki mon ti fer. Mon pe al ganny en an kaptenn la avek kat koko. Mannyer sa leksperyans ti ete? I ase enteresan, akoz letan ou pe gete i responsabilite pour tou keksoz, pour fer sir safety bato, pasaze, ou lekipaz, bann safety abor osi, ki tou keksoz i mars fully normal. Parey letan ou pe zwenn a bann yacht ki bann foreigners i lo la, ki zot pe antre dan sa channel, and sometimes, ou kapab dir zot pa konnen ki kote zot pou pran. So, nou ki bezwen pran en desizyon pour avoid collision, en ensidan arive avek zot. So, sometimes ou bezwen think quick, akoz zot kapab pe mont lo kote starboard, esey kout ou pou vir lot kote port. So, ou bezwen aprann fer en desizyon ase vit pour safety. Kwa ki'n fer ou anvi pran sa legzamen pour vin kaptenn ozordi? Depi en bon pe letan konmsi, mon'n toultan lo lanmer. Yeah. And mon pran sa desizyon, mon toultan anvi mont pli devan, lao, par lao, par lao. So, mon focus lo la, ki mon ganny ase leksperyans, and mon deside study, fer sa legzamen. E eski ou ti santi ki petet o komansman ki sa i ti sipoze en rev, ou ganny en pe dekourazman petet? Kot mon ale toultan ti annan zis mwan. Ya, larestan tou ala ti bann garson, kapab dir, garson ek msye. So, bann la pa'n zanmen dekouraz mwan, toultan zot in, like, ankouraz mwan ale fer legzamen, pran sarz en pa bann msye, gete mannyer zot ete. So, ou kapab dir, mon proud, mon pe donn zot en pe lord. E zot pe obei, ou kapab dir, zot respect, normal. Yeah. Kaptenn Paton pa oule gard son akonplisman pour zis li tousel. Abor i annan bann zenn fi. Enn parmi i Marcosha Constance ki pe fer work attachment. I dan dezyenm lannen apprenticeship dan Fisheries Technology kot Lakademi Maritim. I donn mwan en ta sipor lo kote mon travay, lo kote mon lekol. I pe donn mwan bokou sipor, e li menm li ki pe keep mwan motivated pour mon reste. Mon ti'n al lekol maritim, mon pa ti konnen ki mon ti anvi vini. Konmsi zis pour vin mon ti pe al lekol, pour mon ganny en pe leksperyans apre, pour mon konnen ki mon anvi vini dan mon lavi. E ler mon'n vin la, mon'n like war i annan en ta sans loportinite. Mon mazin pour mon al lekol ankor, pour nautical science, mon fer mon legzamen pour mon vin kaptenn. Letan ou pe gete trwa kar bann fi ki al kot Maritim, zot pa aim pour zot vin travay lo sa bann bato, parey bann ferry, bann cargo lokal. Zot aim bokou pour al lo tanker. Maritim i devret ankouraz zot, dir, gete, nou bezwen dimoun lo tanker, me selman lo bann bato ki servi lokal, ferry, bann lezot bato cargo, fodre ki zot vin partisip ladan. Apre pour vin travay lo bato, fodre i dan ou. Ou pa zis vini ozordi pour demen mon anvi al travay. Non, i pa mars koumsa. Sansan apre ou pou give up. Konsey Nasyonal Mizilman i enform tou bann Mizilman dan Sesel ki demen, le 11 Mars, i premye zour Ramadan dan Sesel pour sa lannen. Konsey Nasyonal Mizilman i osi swet tou bann Mizilman en Ramadan beni e dan lape. Nouvel spor, donk en pti moman avek Myra ki a swiv par Meteo. Bonn kontinyasyon e bon lasemenn pour zot tou. Bonswar.